في هذا الفيديو غادي نشوفوا structure sélective وغادي نشوفوا les tests simples. قبل ما نبداو la vidéo، غادي نشوفوا الخلاصة اللي شفناها في الفيديو اللي فات. في الفيديو اللي فات شفنا les conditions simples وشفنا les conditions composées، وقلنا باللي les conditions simples هي عبارة على واحد expression كنستخدموا فيها فقط les opérateurs ديال ال comparaison باش كنصابوا واحد l'expression اللي كتكون النتيجة ديالو هي صحيحه هي خطا. وقلنا على les conditions composées فيها بزاف ديال les conditions simples كنربطوا بيناتهم ب les opérateurs logiques ال et وال ou وال non باش كنحصلوا على واحد l'expression اللي كتكون حتى هي النتيجة ديالو هي صحيح هي خطا. دابا غادي نمشيو نشوفوا les structures sélectives. Les structures sélectives permettent à l'algorithme de prendre des décisions en fonction de conditions logiques. Il existe trois types principaux de tests conditionnels: les tests simples, les tests alternatifs ou les tests imbriqués. في ال programmation كاين واحد الحوايج سميتهم البنيات الشرطية اللي هما les structures sélectives. هادو كنستخدموهم باش نقادوا واحد البرنامج اللي كياخذ القرار ديالو على حساب الشروط المنطقيه، بحال اللي كتامر ال programme ديالك باش يدير شي حاجة الا كانت واحد الشروط متحققه ولا لا. هاد les structures كاينين ثلاثه: كاين les tests simples كيكون اختبار بسيط، كاين les tests alternatifs كيكون اختبار بديل، وكاين les tests imbriqués هنا كيكون شرط داخل شرط، يعني خص يكون واحد الشرط الاول صحيح والشرط الثاني صحيح عاد كيخدموا واحد les instructions. في هذا الفيديو غادي نشوفوا غير les tests simples. Donc un test simple permet d'exécuter une action uniquement si la condition est vraie. S'il est faux, aucune action n'est. هاد les tests simples الا كان الشرط صحيح كتخدم هاد les instructions. ال syntaxe ديالو بحال هكا كتكتب si كتكون عندنا une condition، alors كنديرو واحد l'instruction وكنساليو هاد ال bloc ديال si ب fin si. فوقاش كنخدمو هاد les instructions؟ الا كان عندنا هاد الشرط صحيح. Donc الشرط قلنا يقدر يكون شرط simple، يعني condition simple، داكشي اللي شفناه في الفيديو اللي فات، ولا condition composée، شي شرط مركب. كخلاصه على شنو شفنا في هذا الفيديو: les structures sélectives qui permettent à l'algorithme de prendre des décisions en fonction de conditions logiques. Il existe trois types principaux de tests conditionnels. عندنا les tests simples، قلنا كيكون فيها شرط واحد، تحقق كنديروا واحد l'action، ما تحققش ما كنديروش l'action. وكالعادة حاولوا تخدموا هاد التمارين وجاوبوا عليهم في ال commentaire باش تقدروا تعقلوا على هاد الشيء. Qu'est-ce qu'un test simple en algorithme؟ شنو كنقصدوا ب test simple algorithme؟ Explique ce qui se passe si la condition d'un test simple est faux. حاول ت expliquer شنو كيوقع ملي كتكون la condition غلط. Décrivez un scénario où un test simple serait utile. هنايا حاول تعطيني واحد السيناريو فين نقدروا نستعملوا هاد ال test simple. وفي التالي غادي تصاوب لي واحد l'algorithme qui demande à l'utilisateur d'entrer un entier و vérifier si داك l'entier est positif ولا négatif.